Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Uas yog kuv yuav los mus piav me ntsis txog kev coj pug los yog kev xyaum ua tus coj pug ntawm yus cuab kwv tij los yog yus tsev neeg. Qhov no kuv hais li no rau nej sawv daws tsis yog hais tias kuv los hais ces kuv yuav kom sawv daws yuav li kuv hais, nws tsis yog. Kuv tsuas hais rau tus uas koj xav kawm thiab koj xav xyaum xwb. Tus koj twb txawj txaus ntse txaus lawm tus ntawd koj tawm ntawm kuv tshooj no mus los yeej tau tsis ua cas na ib tsoom phooj ywg. Mas yog li no kuv los hais li no, ua ntej koj yuav ua ib tug neeg hais tias kom koj tsev neeg los yog koj cuab kwv tij nyiam koj thiab mloog koj hais, koj yuav ua li cas? Thaum xub pib tshaj plaws, thaum xub pib, thaum koj me koj hnub nyoog muaj li 17 18 xyoo ntawd uas koj yuav yuav poj yuav sev, yog koj muaj nplooj siab hais tias koj yuav xyaum ua ib tug neeg zoo lawm, koj mus nrhiav koj tus poj niam koj yuav tsum nrhiav tus zoo li cas? Ua neeg nyob ua ntej koj yuav yog ib tug coj yeej yog koj tus poj niam nrog nraim koj thiab, tsis yog hais tias koj ib leeg xwb koj yuav mus ua ib tug coj ib tug hais yus tsev neeg los yog yus cov kwv tij kom lawv mloog yus hais tag nrho. Nws ua tsis tau li ntawd. Yog li ntawd, yog koj yeej muaj lub tswv yim los yog koj muaj nplooj siab hais tias tom ntej koj yuav xyaum ua ib tug neeg zoo, thaum koj mus xaiv poj xaiv sev los yog xaiv koj tus poj niam, koj yuav tsum xaiv tus neeg kom siab loj siab dav, tus neeg kom nyiam kwv nyiam tij nyiam phooj nyiam ywg, mas tus ntawd thiaj yog tus yuav los txhawb tau koj lub meej mom thiab txhawb tau koj lub hwj chim. Yog li ntawd, ua ntej thaum koj tau tus poj niam siab loj siab dav, tus siab zoo, los yog tus nyiam kwv nyiam tij nyiam phooj nyiam ywg lawm, thaum ntawd nyob rau hauv koj tsev neeg, ua ntej koj yuav xav kom koj cov kwv tij sab nraud nws poog koj thiab lawv nyiam koj hais, lawv mloog koj hais, koj yuav tsum los pib nyob rau hauv koj tsev neeg ua ntej. Koj yuav tsum los mus hais koj niam koj txiv nrog rau koj cov kwv yau, nrog rau koj tej tij laug, kom sawv daws nyiam koj hais thiab yuav li koj hais. Yog li ntawd thaum koj yuav pib yog koj pib li cas? Ua ib tug neeg yog koj xav paub txog li ntawd lawm, thaum ntawd koj yuav tsum los mus paub txog koj niam koj txiv lub siab lub ntsws, paub txog koj tej tij laug koj tej kwv, tej me tub me nyuam lub siab lub ntsws hais tias leej twg nyiam li cas, leej twg lub siab lub ntsws ho xav li cas. Koj yuav tsum maj mam qhia ib tug zuj zus hais tias yog sawv daws hais lus yuav tsum hais li no, sawv daws yuav ua dab tsi yuav tsum hais li no. Tsis tas li ntawd, ua tib neeg kuv hais rau nej hais tias ib sim neej ib tug poj qaib daug tau ib pab me nyuam plaub yeej tsis yog ib xim li na. Nyias yeej muaj nyias xim, tab sis thaum koj pom tau hais tias nyias muaj nyias xim lawm, thaum ntawd yog koj yog tus uas ib nyuag hais lus tau me ntsis los yog tias tus ho hais lus txaus ntseeg me ntsis nyob rau koj pab pawg ntawd, mas koj yuav tsum soj ntsuam lawv cov siab cov ntsws, koj muab lawv cov siab ntsws kho los mus kom sib haum. Qhov kho sib haum yog kho li cas? Tej zaum nej coob tus ib tsoom phooj ywg nej yuav hais tias es yuav ua cas kho tau lawv tej siab tej ntsws? Qhov no lo lus hais li ntawd, tab sis tiag tiag nws yeej kho tsis tau li ntawd. Tiam sis nws tsuas yog hais tias koj paub hais tias tus twg nyiam li cas, koj yuav tsum ua yam hauj lwm thib uas nws nyiam ntawd los mus zij kom haum li qhov nws nyiam. Thaum koj los mus ua li ntawd, paub lawv cov siab ntsws tag, koj ua li ntawd tag lawm, thaum ntawd yog leej twg tseem ho hais tias tsis nkag siab thiab ua tej yam txhaum los tseem hais tias tsis txhaum, thaum ntawd koj yuav qhia, koj los mus qhia kiag. Tab sis ua tib neeg nyob, yuav kom luag ntshai koj thiab mloog koj hais, leej twg txhaum koj cem kiag, koj qhia kiag phob, lwm zaus txhob ua lawm, ua li no xwb. Ces thaum koj qhia li ntawd lawv yuav nkag siab hais tias, o, tos kuv ho raug nws cem los yog kuv txhaum qhov nws hais no tiag ne, rau qhov nws cem tas nws qhia. Ces thaum koj los mus qhia tau koj tsev neeg li no lawm, thaum ntawd luag lwm tus sab nraud luag thiaj pom tau hais tias koj yog ib tug los mus qhia tau koj tsev neeg thiab coj tau koj tsev neeg nyob thaj yeeb nyab xeeb lawm. Yog li ntawd thaum ntawd koj hais lus tawm rau sab nraud, koj cov kwv tij lawv yuav mloog koj hais, lawv yuav hais tias yawg yog ib tug uas hais tau yawg tsev neeg, yog li ntawd peb yuav tsum mloog yawg hais thiab. Ces yog li ntawd thaum ntawd kwv tij sab nraud lawv thiaj li yuav hawm koj. Thaum lawv hawm koj lawm ces koj hais li cas lawv yuav li ntawd. Ces qhov no kuv ho los mus piav txog hais tias thaum koj coj tau koj tsev neeg lawm, koj yuav mus coj koj pab kwv tij tag nrho nyob rau sab nraud, yog koj coj li cas? Thaum koj yuav mus coj koj pab kwv tij nyob sab nraud, thaum ntawd nws txawv koj coj koj tsev neeg lawm, vim hais tias nej tsis nyob ua ke, nej nyias nyob nyias vaj nyias tsev lawm. Qhov txhaum thiab qhov tsis txhaum leej twg ua txhaum koj tsis pom. Yuav yog lawv tuaj piav rau koj mas koj thiaj paub thiab thiaj pom xwb. Thaum ntawd koj yuav tsum tau siv koj lub tswv yim uas yog ib lub tswv yim neeg laus lawm. Mloog lus koj yuav tsum mloog kom tog, thiab mloog lus koj yuav tsum mloog ob tog lus, koj tsis txhob mloog ib tog lus xwb. Thaum koj mloog ob tog lus lawm koj yuav tsum muab cov lus coj los luj. Leej twg yog tus txhaum yuav tsum hais tias txhaum, leej twg yog tus yog yuav tsum hais tias yog. Tsis txhob hais tias nyiam leej twg me ntsis ces txawm hais tias tus tod twb txhaum los txawm hais tias ua tsis txhaum es yuav tuaj tus ntawd tog. Yog koj ua ib tug neeg zoo no, koj yuav coj tsis tau koj cuab kwv tij thiab koj coj tsis kav ntev. Txawm hais tias tus zoo tus phem los yog tus ua yog lawm ces yuav tsum hais tias ua yog no rau, ho tus ho ua tsis yog los yuav tsum tias ua tsis yog, koj pauv lwm zaus txhob ua lawm. Koj yuav tsum ua li ntawd thiab ua ib tug neeg. Yog koj yog tus coj koj cuab kwv tij, kwv tij muaj xaiv muaj lus tuaj txog koj, koj yuav tsum muab tej xaiv lus ntawd hais kom tuag tag rau ntawm koj tsis pub tawm sab nraud. Luag tej laus nej txiv piv txoj lus hais tias, muaj loj muab ua kom me, muaj me muab ua kom tsis muaj tag. Yus tso quav yus yuav tsum thuav yus tiab npog yus quav, tsis txhob pub quav tsw tawm rau sab nraud. Yog koj ua tau li no koj thiaj li yuav yog ib tug coj nyob rau hauv koj cuab kwv tij, ho yog koj ua tsis tau li no txhais tau hais tias koj coj tsis tau. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg nrog rau tsoom xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws txhua leej txhua tus, kuv tsuas qhia me me li no rau nej xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tus nej twb ho ntse txaus lawm los nej tsis khaws los kuj tau na. Ho yog tus ho tias ua tsis tau ntse txaus tej zaum xav khaws me ntsis coj mus siv seb puas tau txais txiaj ntsig los nej khaws mus siv tau. Kuv kuj tsis yog ib tug coj tab sis kuv pom tau hais tias yog koj yuav ua ib tug coj tej zaum koj yuav tau siv mus li no. Mas tej ntsiab lus muaj me me xwb tab sis kev piav pem muaj ntau ntau. Tab sis txawm ho piav tsis tau txhij tsis tau txhua los thov zam txim thiab tsuas piav me me ua dog dig li no rau nej mloog, es nej ho xyaum qhov me ntsis me ntsis xwb na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los yog tsoom xeeb leej xeeb ntxwv, qhov tseem ceeb yog kuv cov xeeb ntxwv uas nyob rau hauv kuv tsev neeg na, nej sawv daws yuav tau los mus khaws tej lus no coj mus coj nej lub neej tom ntej thiaj li yuav yog ib lub neej zoo raug kwv raug tij nyiam, raug phooj raug ywg nyiam no ib tsoom phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb, kuv mam li ho piav me ntsis txuas ntxiv nqe tom ntej rau nej tau kawm thiab na ib tsoom phooj ywg na. Sawv daws nyob zoo na.